In a major boost to the Bharatiya Janata Party, a significant joining ceremony was held today at Chintaram Para in the Magrum ADC village. During the event, 62 voters from 20 families joined the BJP party. Former MP Rebati Tripura welcomed newcomer by handing the party flag. The meeting was attended by several prominent leaders, including Rebati Tripura, former Member of Parliament, Niranjan Tripura, BJP South District President, Kongchong Mok, MDC, Asim Tripura, 43 Korbuk Mandal President. Bharat माता की! भारत माता की! BJP! Mane chini i Chintaram Para o, age ang Tipra Motha khaiyo, tabok je chini Bharatiya Janata Party no kam, mane kam khaimani sujog subida onek nugwi ang Bharatiya Janata Party o join rwkha. Bwswk poribar tongo? Bwswk poribar bolte 20 poribar, 62 voter. Korbuk Mondol Committee ni, omo Magrum ADC village kwlaio, hinkhe oro Chintaram Para. O para o tini booth ni kaisa sobha. O sobha o 20 poribar ni Tipra Motha yakarwi BJP o jogdan khaio. Oro chini Mondol Sabhapati, chini Asim Tripura ebong MDC, ADC ni omo 28 number, chini Kongjo, chwng joto borokno chini flag riwi chwng chini dolo bana romrikha borokno. Kaisa no, public ni jeta response hinkhe hai, 5 bosor Tiprasa, thansa, Greater Tipraland, last fight, onek kisu kok khwnakha, kintu onek kok saphano 1 kg mairung phano maliya. Oro na borokni MLA phaio, na chini Pradyut Babu phaio, na EM rok phaio. Oro je twi, oro je current, oro je lamani samung joto rajyo sarkar theke no mano hinwi borok sao. Bura buri chwk tongnai borok bata rajyo sarkar theke no. To ADC theke kichu no chwng maliya. Sudu kok simi khwnario. To kok simi khwnama bi to chwng banchi biya. To BJP jehetu corona ni por theke 5 bosor, 6 bosor mairung mana chari tongo. Joto kisu sonman odhikar ri tongo. To haini bagwi Tiprasa rok tabuk BJP sara upai kwrwi hinwi no tini borok joto BJP. Reported by Biplab from Korbuk, Chini Khorang.